marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dang ahu napunasa, poda ni na marsuru ahu dui, molo adong manang ise, na mabahen lomo ni rohani amai, boto on ni ido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahuhatahoni, sian roha-rohaku sadiri. Songon nanidok ni surati, akabatangaik na manguludo, mabaor, sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata, asima roham di hami, aidang tarbahen hami mabahen manang aha, molo soho dongan nami, di baheni, sailehon madi hami roha banua gijang, asa tahu hami, mani bangi, dohot mangulahon lomani roham, saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari demahita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima sian patik palimahon, rodi patik pasapuluhon, songonom madidok disi. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo natorasmu, asa martuaho, jalaliling mangulu, di tano nanilehon ni Jahuba di Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalaku. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na sututu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape, ugasan ni dongamu. Ido sahakna, atong rap mangidugugu mahita tuadupan ni debata, lau mangulahon na barto patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na barto patik mi. Amin. Mari de mahita.
Tatopoti madu satta tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahuula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamas itutudo, hona uhum hami alani dosa nami. Alay, natar sol-sol bagi dohami nuaing alani. Asima roham dihami ale di batanami. Pardingkan basa. Jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhukna. Jala suruh mato di parbadia tu roha nami bi. Asa tarbayan hami mangului ho, di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan uluan nasora suda. Na pinar bagabagam, dia kana porsea dia anakmu. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akana luja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu. Guruhon hamu ma sianau. Aina labok doau. Jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok do augakku, jalan yang do dohot nahu paporsaton, hasangapon ma di batana di gijang. Amin. Hudul mahamu. Mari dimahita. Tani debata turpo epistel dihita, imana tersurat di buku Parjamita bidudua ayat 10 walu rodi ayat 20 tolu. Songono madidok disi tapai uti hukma di rohat tabi. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaun
aka nahuhangaluton di hasianganon ala ikon tadi kono kudui di jolma narosian pudiku jala ise paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto HP ibana do gabituan di salut ulaon aka nahuhangaluton mardongan hapistaran di hasianganon lahu salpu do HP nangi dungi marbalik marohaku naing marpadelian nian mida saluhut ulaon aka nahuhangaluton di hasianganon ala huida sada jolma di bahe dunian na sahapistaranna parbinotoanna dohot hamalonna mangaraduti ulaonna HP ikon tinggal hononna dui bahen jabbar ni jolma na sodung marhangaluton alani alugo sambing do HP nangi jala hinamago godang ay ahanama parsaulion ni jolma sian sudei ulaonna dot sian dodam ni rohana taringo tu nahinahalutonna di hasianganon ay ari-ari ibana marhangaluton saliling dinguluna jala mardongan haje polon ulaonna nang borngin nai dang marhasonangan rohana alugo sabingdo nangi ido sahatna martua mana tumangihon hatani di bata jala nau peopsa amin marede mahita. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di bata jahuba, ido ama pargugo na sohatu dusan, na tumopalangit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni di bata jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siantot di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus,
Nama te tarpajal luibana di hau pinarasilang. Na tua tubanotoru dong ditanum. Na mula mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata jahuba. Amanai parguguna sohatu dosani. Disi maibana pai mamula sogut tu tanoon. Manghumi halak na mangulu dohok namate. Au porsea ditod di parbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohok dia hasesani dosa. Dohok dia hatai na mandok. Mula mangulu sogot daging ni halak naung mate. Dohok dia hanguluan na sora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabegi makur sian punguan ama PHD.
kabiginan Shalom, selamat hari Minggu ma. Pasahat hami tu damang dainang, hahay na pinaribot. Ruasnya HKBP Batam Lu Baja Naro berminggu di Bagas Selarion Dohot na mengikuti kebaktian ibadah di Minggu Selarion melalui live streaming. Telemati kita stokin lah mabigi barita warta jemaat ni Huriata di Bagasan Sadarion Minggu tanggal 30 Juli 2022. Sudi pada lalu AKBP Batam pasahaton maulati tuhamuna akamanami inanami dohotahanggi pinaribot naromar minggu di Bagasan Sadarion lubomi ma tuhamu dongan sahaporsian na odope perjulu sehali ro marminggu tu huriaon ya guarni minggu ta minggu pabituhon dung trintatis topik minggu ta Sadarion habisuhon na sian gijang. Jadwal pertandingan week boima tabereng di layar nadong di Infokusta. Na patuluhon ibadah pantas sekolah minggu mengudu titik na di minggu nasalpu di minggu Sadarion di patupa seksi sekolah minggu doh guru sekolah minggu do ibadah pantai sekolah minggu sekaligus pelepasan dari sekolah minggu ke kategori remaja maringanan di pantai Bale-Bale Nongsa borhat donasi dana sugutan sian komplek Garizau Japidut Wip niuluhon nyamang situa BO Pusunggu ketua Dewan Koinonia dohot inang Bibel Pro Leni Sinaga anak-anak dijemput dari gereja pukul 17 WIB Anon Botari. Nomor 4 titik merbagas na berjulu titik paduakon naeng majalo pasu-pasu perbagason ma bonar siagian anak nyamata aplu siagian lahinan tubuh ninata Siti Borubaribing lahinan alamat Bengkong Telaga Indah Blok E nomor 5 Huria GKI Maranata Kota Klasik Manokwari Papua dohot orwana Situa Rosiana Sari Dewi Situmeang Boru nyamata Firman Situmeang lahinan tubuh ninata Riamsa Boru Sidala Hinahinan alamat perumahan Gria Batu Haji Asri Blok U nomor 10 Tolu Batam Huria HKBP Batam Resort Batam Nasida Macalo Pasu-Pasu Perbagason di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di HKBP Batam Resort Batam dapat dua kon titik padua kon naik Macalo Pasu-Pasu Perbagason mak Imron Reno Aris Webdi Situmorang anak nyamata Radi Situmorang tubuh ninata Maritan Boru Pasaribu alamat Sagulung Sentosa Blok P nomor 06 Batam Huria HKBP Batu Haji Lama Resort Batu Haji Lama dohot orwana Rina Yuliana Sihombing Boru nyamata Basri Sihombing tubuh ninata Desna Boru Sianipar alamat Bengkong Indah Huria HKBP Batam Resort Batam Nasida Majalo Pasu-Pasu Perbagason hari Sabtu tanggal 10 Tolu 2022 di Gereja HKBP Batu Haji Lama. Napatuluhon Tikting Parjolo naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason ma Bobby Jan Luther Stopul anak nyamata Basmen Stopul Nahinan tubuh ninata Tiurlan Simatupang alamat Batu Merah Tanjung Singkuang HKBP Batu Ampar Resort Batam dohot orwana Francisca Hosiana Siahaan Boru nyamata perlindungan Siahaan tubuni inata Nursaida Situmeang alamat Taman BPD Indah C Blok C nomor 30 Tolu Wik Baloi Center Huria HKBP Batam Resort Batam Nasida Majalo Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 10 Tolu Agustus 2022 di Gereja HKBP Batam Resort Batam tetangga komanda Mang Denang sanggia sudah sakak merohan nasida tulus di batu hatta nomor 5 Pakobasion Niamata Pendeta Resort Batam Tabereng ma di layar nadong di Jelut Tabe nomor 6 kunjungan Amasahata dan keluarga
Di minggu sedarion pungan nama kurama sahata doho keluarga madoho di permingguan jam 10 wib di pos permingguan Kapling Taman Balai Punggur ni ulohon ni inang Bibil Pro Leni Buru Siregar. Nah bebituhon tahun kesehatan distrik 20 Kepri. Adong do kontingen sian huriata madoho di perlombaan bola voli. Na poso putra putri ama dohot ina dohot kontingen tu festival kor campuran. Aka persiapan tu kategori ali asa koordinasi ma dohot Dewan Koinonia dohot Dewan Martudia. Hasil rapat tim naung menetapkan pelatih kor ma Bapak Desmond Hutagalung latihan kor setiap hari Selasa dan hari Minggu di gereja dimulai pukul 19.30 Manang Japitu Tolupulu Bodarina Roma Hita tepat waktu terlumubi di Hamuda Mangdainang nak terpilih jadi anggota tim paduan suara. Nomor 8 Biliat Tujolo di hari Minggu naro tanggal 7 Agustus 2022 papungu Biliat Tujolo dohita lau si pasahatota tuamang pendeta Belman Hutahayan MDiv sialan naung dapat tikina nasida naing pensiun hobar tu aturan di huriata amplop adongdo di parade huriata. Nomor sia kunjungan perhubasian kantor distrik 10 sia Bekasi. Mulate mari tuhata di minggu tersediarion rodo perhubas pelayan full timer distrik 10 sia Bekasi tu distrik 20 Keprion. Disagihon amang preses mana sida makubasi minggu sedarion di distrikon. Na makubasi di minggu ta perminggu Japitu nasogot ima amata Erwin Panggabian STH dohot di pukul sia wib ngadi tongat-tongatan waing amang preses HKBP distrik 10 sia Bekasi amang pendeta mengatur menurung MTH di pasu-pasu Tuhan ma pakubasion nasida. 10 sumbangan spontanitas Maulia tema di pasahat huriata tu sudi punguan nang pribadi na pasahat tu sumbangan spontanitas tu pembangunan ni Bagas Joro pos permingguan Kaplik Taman Baloi Punggur. Nah di minggu tanggal 10 sia Juni 2022 punguan ina Debora dohot di minggu tanggal 24 Juli 2022 punguan ina Lubuk Baja songon nata surat di Toron. Na parjolo NN 2 halak ama PHD tabas halak sian bengkong gudang 2.100.000 pengadaan keramik punguan ina Debora 2.850.000 rupiah langsung tunasida keluarga nyonya sianturi baru simarakir Rp800 langsung tu pangudana di Punggur punguan ina Debora punguan ina Lubuk Baja 1.500.000 langsung sian inang nyonya G Simbolon inang baru Simanjuta Batam Center kipas angin 2 unit di kantor gereja de Penuaing. Nomor 6 inang nyonya Sinaga baru Simanjuta Batam Center 10 juta langsung ditransfer to rekening Huria KWP Batam. Nomor 7 sian NN 1.500.000 ditransfer to rekening Huria HKBP Batam. Molate mani sida dalam molutung adong dope amang inang neng mangurupi pos permingguan ni radu dope Huriata Lau Majalo berhubung sama dohot sudia ka perhana dotta. 10 sada bisa sambut pendeta resort. Di hari Minggu naro tanggal 7 Agustus 2022 Ima paborkato do pangojakon ni pendeta resort HKBP Batam sian amang pendeta Belman Hutahayan MDiv namai masuki masa pensiun jala pangojakonon nyamata pendeta sudi hari menalu STH MM gabe pendeta resort nai baru di huriaton acana paborkaton dohot pangojakonon ni uluhon ni amang preses HKBP distrik 20 Kepri amang pendeta Renova J Sitorus STH di permingguan pukul 10 do mutu pakobasioni patu pawani huriat taro dapat julu hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 pukul 10 pitu serah terima jabatan pendeta resort na niuruhon nyamang preses HKBP distrik 20 Kepulauan Riau maringanan di gereja tahun na paduahon jadwal permingguan ni huriat dirubah ma pada saat parjolo pukul 6 wib permingguan na paduahon pukul 2 wib permingguan na patuluhon pukul 10 wib perminggu nama paton tetap jam 10 walu manang jamonom wib. Nomor 3 khusus perminggu jamonom dohot jam walu dohot jam 10 wib dihobasi amang pendeta Belman Hutahayan MDiv. Permingguan di pos pelayan Kapten Telaga Punggur pos muka kuning di pasada di huriaton
pukul 10 WIB. Nomor 5, Duksipul Camita, papungu pilihan amplop tujolo dohita diganu perminggoni. Tadaha moloteoni rohata di pakobasioni amang pendeta Belman hutahayan MDIF. Nomor 6, Duksipul perminggota di Patu Paresot nang huria do marhiti panitia Purna Bakti. Acara makan bersama dohok ramah tamah di gedung serbaguna Lantesada. Nani dohotan ni rombongan amang preses sudi perhalado dohok keluarga, undangan sian ganup wik, undangan sian ganup kategori dohok seksi, undangan sian ganup pagaran, tamu undangan na khusus dohok rombongan sian HKBP Mahanaim Batam. Nomor 12, Ulaun Nabadiat Namar Sahid. Nah di hari Minggu sore tanggal 24 Juli 2022 di Patu Pahuriata do Ulaun Nabadia di Jabunya Mata situa di J Manurung sian wik Baloi Center. Nani hobasan yang pendeta Belman hutahayan endif tatangnya koma asatumibu malum persatuan nasida. Nomor 10 tolu rapat panitia jubileum. Hobar turap hasil rapat panitia na di hari Minggu nasalpu tanggal 24 Juli 2022 songonon ma. Na perjolo. Ganuk Minggu ma panitia jubileum merapot. Khusus di hari Minggu di Mingguon Patu Porta hari tanggal Minggu 30 sada Juli 2022 pukul 10 sia 30 satu pukul 20 sada tempat gedung serbaguna lantai sada. Rumah kita tepat waktu jaga ganuk seksima membuat program Nabi. Nomor 2, tik kenot tama guar-guarnya kenang mamesan ulus tujuh bilium sian ganuk wik. Ruas napida. Mulai minggu tersedario pida huria masian huria tahun keluarga Bapak John Eliud Lubat Tobing. Inata Dewi Citra Purba Rabdohot Yanak Kondasida Tuluhanak. William George Lubat Tobing, Wilson Glasis Lubat Tobing, Wilbert Gavin Lubat Tobing. Alamat Bengkong Wahyu Gang Sakura nomor 20 Kelurahan Tanjung Puntung Kecamatan Bengkong Pidahuria tu HKBP Agape Resort Barelang. Nomor 15 Namoding. Nah di hari Selasa tanggal 25 Juli 2022 Lunga Jumolo di Anap Tuhatta Sada Ama Ruas Niuriata Amata Hotber Situmeang tutup umur 40 tahun Hinabaluhon ni Inata Harmyanta Boris Topul meninggal dua halak anak kondasida alamat Kampung Seraya Wik Muaratakus di Paprokat Hudia Sian Rumah Sakit Elizabeth. Nah di hari Selasa tanggal 26 Juli 2022 kemudian di hutan nasida di Jambi tetangnya kurma asa tumibu terapul keluarga. Nomor 10 mohon doa kesembuhan anggota di jemaat Naparjolo Alfredo Stepanus Inang Nyonya Sirai Buluk Seribu Nyonya Siditonga Boru 5 juta. Nomor 4 Amangka Aritonang. Nomor 5 Inang Nyonya Situa Pesiahan Boru Siregar. Nomor 6 Anak Elo 5 juta. Nomor itu Inang Nyonya Sintua TS Simamora. Nomor 8 Inang Nyonya Nabi Tupudu Buru Samosir. Nomor Sia Dana Gabriel Hasiholan Sirait. Nomor 10 RG Silitonga Buru Si Tohang. Nomor 10 Sada BMT Simanulang Sian Batam Kota Siang Giatma Tumibu Parsaiton Malung Parsaiton Nasida. Ulang tahun Pangulan Agung Tiki doh sudi perhalado pasahato selama ulang tahun kelahiran doh pernikahan turuas di Huriata membuka tanggal 30 Sada Juli 1 tanggal 6 Agustus 2022. Bilehot Tuhata magajang umur songoni nang hakai pason. Dapat budi titik perhepengon rekapitulasi per 30 Juli 2022. Saldo akhir godangna 730 juta 170 ribu 137 rupiah. Songoni matikting ni huriata siang gia matuhata namang aramoti dan tuhata nama masuk-masuk saluhut na tikting dohot hita saluhut na ruas ni huriata. Shalom. Marid de mahita las tapasa mapilian sada ado sadebi.
Ame di debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate. Roha dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Hatani debata nagabi ujakan di parsaurata di bagasan mingguta sadarion. Ima minggu paunopod dung Trinitatis hujahama minggu papituhon dung Trinitatis hujahama sian Jakobus bidutulu mamuka sian ayat 10 tulu saha rodi ayat 10 alu hujahama dihita di bagasa bahasa Batak dohot bahasa Indonesia dah songonom madidok tangihok kamuma ise hamu nabisuk jalana patas marroha siad denggan ni parangina mai di pataridahon akaulaon na marhite-hite labohon ni habisuhon alai molo ditiop hamu pangiburuon na paet dohot hatok karon di bagasar rohamuna unang mapuji hamu dirimuna maralohon hasitongan huhut mergabus dadai habisuhon naros yak gijang nasia tano doi sia rohani jolma sia sibulis ai ia disipang iburuo dohot hatok karon disimaha gaoron dohot sadok ulaon hajahaton alayang go habisuhon nasia gijangi sadok botor doi olo mardame labok panguloy gok ngasini roha dohot perbuih hadengganon dao sian hagangguon dohot pangicahion alai di bagasa dame do disaburhon perbuih hatigoran diaka na mangulahon dame bahasa Indonesia dikatakan demikian siapakah diantara kamu yang bijak dan berbudi baiklah ia dengan cara hidup yang baik menyatakan perbuatannya oleh hikmat yang lahir dari kelemah lembutan. Jika kamu menaruh perasaan iri hati dan kamu mementingkan diri sendiri, janganlah kamu memegahkan diri dan janganlah berdusta melawan kebenaran. Itu bukanlah hikmat yang datang dari atas tetapi dari dunia, dari nafsu manusia, dari setan-setan. Sebab di mana ada iri hati dan mementingkan diri sendiri, di situ ada kekacauan dan segala macam perbuatan jahat. Tetapi hikmat yang dari atas pertama-tama murni, selanjutnya pendamai, peramah, penurut, penuh belas kasihan dan buah-buah yang baik, tidak memihak dan tidak munafik. Dan buah yang terdiri dari kebenaran ditaburkan dalam damai untuk mereka yang mengadakan damai. Ini masalah. Horas madi hita. Melihat madi tu hata bu hita marsaor di tonga-tonga di hurianta. Songonang di tik-tik nak kiningan ini adalah dalam rangkaian narodok hamisian aka pangula na adong di distrik, di kantor distrik doda. Kantor distrik Sapulusia Bekasi, sekretaris distrik, kepala bidang dohot staf distrik, naka kebetulan padita dohot keluarga rotingan nanon. Jalau do mangido tu presesta melubui ilubuk baja majuau merminggu bah niko. Ay mabigi lubuk bajau ka kibak do. Tarsongol dia manuaing so ni naroha mau natong. Jila patana diojar di sihol ni roha. Dohotaka makirim dia kapar sauran nauli. Jadi sahak mata binami horas-horas sude sia kami pangula nagok tikin na adong di distrik Sapulusia Bekasi. Horas ma. Napadua kon alai pasingok presesta duau natuari sotung lupa ko preses nami pasahato tabi kuinna. Dang denggan ngolo so pinasahat tabi dang ido. Sahak ma tabi ni presesta tok tuhamuna. Preses Pedita Renova Sitorus. Na mangihu madak ko boto sahat do tuau on akustik na hurang aha. Songon dia do posisiku na pas. Molo songoni hatak kusan nakini ngatakas do. Boy do songoni.
Imada ayalana molodak takas tabba museloja dangadong nautabu igareja modum. Utabo do modum igareja daripada jabu. Igareja 5 detik petaho sinok jaletorni makdoi. Iban na molo pala modum igareja ropa napapungu pilihan molo soy nadong abuti dang marnahehe. Jai porsia doau hita segar sudiate. Alani khobar tuturpuk taum baham wakadongan. Halak batak madokon, ijuk di para-para, hotang di panabian, nabisuk na punahata, naoto tupang gadisan. Bahasa Indonesianya adalah ijuk, yaitu ijuk. Gak ada bahasa Indonesianya itu ijuk juga. Para-para, gak ada bahasa Indonesia, tempat yang tinggi lah. Jadi ijuk di tempat yang tinggi, hotang di panabian. Hotang itu rotan. Panabian itu apa padi yang sudah disabit. Jadi rotan di atas apa yang sudah disabit. Yang berhikmat itulah yang memiliki kata, yang dihormati. Naoto hanya tupang gadisan. Idoban na molo pala idokon nabisu jolma, nabisu goibay na itorsongon na hiba do pakilalaan. Molo holan na malo belum tentu. Alay molo idok na malo jalan nabisu luar biasa doi. Alay na hacita ma molo idokon naoto. Anggo udah ba pitu parumeku homa na moto moloin na anggo ngamerendah kabyon. Bayak ko meroham pitu parumenna hola komen na moto. Dau meyate. Alani da ngolo jolma dicap gabe halak naoto di bagasan ngoluna. Nanaing dohonon na marhite akapat dohani. Naing go dohonon na tu halak batak di segala zaman. Bahwa standar hidup ni halak batak tibodo. Alani unang marmiam-miam pamuso halak batak. Jangan pernah mau direndahkan. Alana halak batak itu punya cita-cita luhur. Dia ingin dihormati, alani habisuhonna. Dia ingin dihormati karena integritasnya. Dia ingin dihormati karena jati dirinya yang luar biasa. Alani hadirionido. Hidupan na dia alak batak daksai holan namalo na yang dilului. Alay sikok manian. Maranak namalo. Dohot akka nabisu. Hidupan na berkamu nama. Hata di tiki pa masu-masu pekanino. Tubuh madihamu anak. Tubuh anak maho tubuh sikoru. Tubuh anak maho nabisuk. Doho boru nama mora. Bayakom luar biasa do. Aka anak ngabisuk boru nama mora. Jadi mau nomor pungu halak batak. Apalagi akabawa akon akabawa nabisuk gue. Roma boruna akaboru nama mora. Akasi panupahi mau naton, akasi lehogogo mau. Jibaya ko kamu mautuh ni rumah tanggai, anakmu bisuk, boru mamora sude. Baru nang na tua-tua. Dan kipas-kipas behi roham na manguluon. Bayi do ba? Unang masongon anak ni halak, si surak sude. Holani doko guara unak taringotin no di ba. So tungtu rosahi na itu jabuon, ditorin na gue. Kabahaya bimana to. Alayo berekamu nama molo pala jupangi. Oh liate ma Tuhan ala sikop dolas ni rohaku di baiko songon na tua-tua. Yoloi hodo tangiaku. Ai martua do seorang godak danak doho pahopu diau. Nasehat malo jalan nabisu burjumu se. Kan itu kriteria ni nama ngoluon. Berekamu nama dah. Anak ngai sehat. Bagak, ganteng, borunai isi ulina, isi do muse do malona, bayah berohamu, ngabagak, ngaganteng, malo muse, bisuk muse, ngabisuk, ngamalo, naburju muse, wah, naguda ngamarga manuruk soni, olo doho helami.
Ana dia masuk hudok rupanya. Basude mersia dudang itu. Alani neng dohonok kumolo sude do kita bercita-cita songoni siajari geleng ngabima. Unang babereng-bereng borumi berekotolu bagak-bagak udukoni tormartangiangi ho Tuhan. Roma helakku sogot akan amalo nabisu naburzunimu. Hape nang yajari ho borumi. Ayah malapatan na bagak alai songot-songoni ma ni hatam manang hadak ya nyambung. Wahai ruamu. Olo doho inang helam ganteng alai diajak ko makata idang boy nyambung manangaha. Badang mungkin ida. Ini anak gadis yang di depan ini mau nggak pacaran sama laki-laki? Dia ganteng tapi diajak ngomong nggak bisa nyambung. Nggak mungkin. Alani kriteria itu adalah kriteria yang sangat kita harapkan dalam segala keadaan. Di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga ni kepemimpinan secara nasional. Kita menginginkan seorang pemimpin yang bijaksana. Ingat tamu do petai si Salomo, di tiki pajupang gimana dohot Tuhani merhite mimpi di Gibeon. Amai dok gimana? Tiki deore bata, mintalah kepadaku apa yang hendak kuberikan kepadamu. Amai pagi dosi Salomo. Habisuhon. HP di leo debatado habisuhon ni. Ileon. Alai di leo musi bonus. Kekayaan, kemuliaan, dan umur yang panjang. Bere kamu nama. Molo naik mamora HP. Molo naik marsanga po. Molo neng marmulia ho, molo neng gajang umurmu marbisuk po. Bodo dapat orang nangi, halak nabisu goboy mamora, halak nabisu goboy umur da gajang, halak nabisu gok hasangapod dingoluna. Alani ber kamu nama cita-cita ni halak batak nak kini kani. Ai cita-cita ni halak batak hasangapon, hagabeon, hamoraon, jupang go sude, jupang. La bere kamu nama danga dong marga manuruk siap Batam alai gudang go marga manuruk ison alai unang dok marga manuruk siap Batam selesai doho kawan naneng doho nokku idia pe halak Batak ngagok ber kamu ni gudang di Solmon nih siap dia mana ingot sudah naraku di bagasan nih ber kamu ini ber cita-cita yang dapat haga beoni hasangapon Bagi tua DPRD ni keprion halak Batak dang itu. Marga nadia nuai. Bagi ingin sogot marga manurung macoba marga tigati orang itu. Ibarat kamu nama dimanapun sudah memiliki kuasa. Lalu lihat hagabeon hasangapon hamoraon na artani halak Batak dak tanggung. Beri kamu na luar na parkiran. Artani sih na luar. Wah ibu kosa kita ni. Beima. Holanoni do, tabamu do durung-durungmu itu persoalan nuaing. Ayang go doro, isi sudah alai satu pilihan, bau nang jatongin na. Alai holanoni do, Roma ricak daulai paingoton. Ngadapot ni halak bataki, tabamani abulus sedenai, dia mai serep ni roha. Ay halak batak dung mamora dak kapak kulinga kawan. Horas bah. Ay tadda bapai do piau ise mahota he ay saping jabu marsapik-saping ko jabuta takutan da beho ba ay matsemene do beho pada sahati itor de man suni oh so ita da hoben daro men bagasan nanang do hono ku sude cita-cita i dapot ni halak Batak go je molo tabado mutusi Salomon memang nabi su go halak Batak au hiadu au Badita di HKBP Sitraida Jonggol tu daerah Bogorad doi. Donokku do daerah ni Sunda doi. Alai holar roha lak Batak isi sude suhi ni hutan ni Sundai boy dingani. Ada ngirpuamu habisuho ni. Ai habisuho do kemampuan mengadaptasi diri. Jala on hola jolma do memiliki on.
Ini apa jolma di tempat ton nah topa nih mengadaptasi diri. Apalagi halak Batak. Ini mana tersongko tahu mula halak Batak madok. Tak cocok kawi sih bah. Apalagi tuh kami pedita teh. Atau tuh dia doh cocok. Atau lo mau roham nih mana cocok. Wah sedak cocok. Saya harus katakan dalam kondisi yang bagaimanapun. Halani habisukon nadong diau. Saya pasti bisa cocok. Baru maksud itu nami. Boy doh hita hatop cocok. Molo dak cocok kita, adong nasalah dia, adong nasalah sih. Begitu bah. Buah mata doh inata, nggak cocok. Sampai sonari amang dak cocok gobe, berarti adong naso beres diho. Alani ko si pature diri na bedo pawado paturehon. Nah, bisuk nasongonido di pasahat de batatu si Salomo. Jala bisuk nasongonido naik komia dihita. Jala ber kamu na hibana. Dadi patuduh kodo asini roham tu bapakku. Ala bohai mana, ala burjui mana. Dia setia, dia jujur dan taat. Alai lo bisiani, iko leono mudo dia bisuki. Jadi ternyata dak sai hola burju. Dak sai hola taat. Alai ko sahat do tu namar bisu. Buah. Dohok mau idia ho hudul isia mumima marhua osi lomomma bah sudah dioloi alai dangadong boy gerakan manangaha dangadong sidohonon na manangaha alai molo ikon berani saya hadir menjadi orang yang memiliki motivasi molo berani saya hadir saya harus memiliki daya dorong. Molo barani au hadir iko pangurubiau alani bisuk na diawi. Sekali saya katakan dan putuskan iya dalam hidup saya harus mampu mengelola diri saya sedemikian rupa agar saya menjadi manusia yang berdampak dan bermanfaat. Alani odo si desa inota, odo si patureota, molok halak namar bisuk doau di segala partikia do di segala keadaan dan halak nama nol soliau. Alai kon halak na memiliki pengaruh, memiliki dampak, memiliki adong hal-hal naik ke membangun. Sarupa de dohok namar kuridang itu. Coba jo nak suara saya masih buam malo nabi. Selesai dotong. Namar bisuk go ibana. Ibere gimana si manurung nai sapingai kurang ibo ibana marede. Itori bajono gimana suara nai setabi pamangan nai tu pamangan ni si manurungi. Asa songon na dong. Bisuk goi. Jemolo pala dong barkor hola nek suarana terbege nabu hamai. Homa madok dak pola saha tau tu si. Alai neng dohonokku sudah halak naberi nabar bisuk malodoi dohot mameakon dirina dalam segala hal. Alani halak namar bisuk dohonokku ma. Naparjolo bahwa orang yang berhikmat, orang yang berpendidikan tinggi, molonung atibo sikolana, godang gelarna, ngana bisuki belum tentu. Ingat dah? Boy do tibo gelar godang gelar rizolma, tibo parsikolana belum tentu berhikmat. Ay makatai pa sa boto, mangargay dongan na pa sa boto, alay sikola tibo. Napadua kon, boy do godak pengalaman ni Jolma tuan nami. Sudah luak didalani, alai holan nagagal mardongan. Pengalaman belum tentu menjamin apa-apa. Alani marbisu go. Satabi boy do pengalaman kerja ni halak godang. Alai dakke aibana satu prestasi na lebih tinggi. Alas wadong bisukna. Alani buat remaja dan pemuda saya harus ingatkan. Ketika memulai pekerjaan, nikmati, tunjukkan hikmatmu, selesaikan, cari tanggung jawab yang lebih besar. Unak kolan na piddaho, unak kolan na menyesuaikan, unang murah-murah do kedak cocok ko isi alai pature, segala keadaan bisa saudara kelola. Setabi tu akan nama tua mada. Boy do umur rijol mamartabah. Uban lam godang alai yang go habisu ho belum tentu ado. Jadi setabi to kana tua-tua dah anggo di sodang adongi. I luar do bereng. Ai ngame tua mataon.
madok si dohonon na peso iboto. Mangaju pedang boy. Palagi dah, sabil mati atok kalan sion di bagasa kahormaton mahudok rupani. Boha baheno tuan namina tua-tua. Iko kamu na malam marbisu mamereng hela doho parumaemi. Molo pala do pedoho to makatai hela doho parumaemi. Nabisu goho manang nadang. Molo nabisu goho lao sumurang helami doho parumemi. Tolema Tuhan. Ngaon sabarhu marhela ko cimanurungon. Najari mau mangadopyon na sasadaon. Ima dong. Lapatan ini dia akan bisa mengelola dirinya sedemikian rupa. Oleh karena itu Bapak Ibu dan Saudara, bisuki ima kemampuan kita. Cara mengelola hidup. Cara mengelola sikap, cara mengelola cara bergaul, cara mengelola cara menempatkan diri dan mengambil kesimpulan keputusan dalam segala keadaan. Ngabe? Molo nabisu go aka ama di bata modo honokku matu aka ama. Iko nu marga do rumah tanggam siana kapardonganom munasi. Molo namar bisu do aka ama di son. Totu aka ama nabisuki. Iko gumodang goi manariho rumah tanggana daripada manariho dirina doh persauranna. Molo namar bisu gua kaina. Ada kainang dah. Apalagi kaina gumodang di son. Ingok maju mata satok ini ingot. Ingok maju mata idia ibana nuai. Abe, ingot tobe. Lalu sekarang ingok mamuse ju ni roham tua matai. Ngaingot tobe ju ni roham. Manang naung na mabelu, naung lawi pe ingon jo sa tokin. Tak biang nga mabelu nuang rupani, ingon jo naung lawi. Goha, molo ina na marbisu goho, dang loasommu hatsi ni rohami, gumodang mempengaruhi pikiranmu. Gumodang mempengaruhi hati-hati. Alai bisu nasiakoi kom mampu do mandok. Tuhan mampukan dan kuatkan saya menjadi ibu yang terbaik di rumah ini. Amin. Ido banda di halak Batak, seorang ibu di dokter di Jabu. Dan asal di Dohi. Kekuatan sebuah rumah tangga terletak di kemampuan seorang istri. Molo jago inatai lam hebat do rumah tanggai. Idoban na nuang sengaja do hubuan ni nataboru nainggolan on. Ala nang asay siringo kudo ijamitaku doho tanakku na meton. Ayo do mabay na ulam hebat. O do mabay na ulam jago. Godang go hahurangan niyon. Nagudangat tuan nami au mapaboto-botoi. Ala songo nama nabi sukau dang bilang-bilang aku hahurangan nai. Alai si bilang-bilang aku holong ni rohaku tu ibana dong. Ida mana husuk ko sa halinai. Idia mau balga holong ni roham manang naju ni roham. Nai jolo nong matuo madokon holong ni roha. Nau posoan marpikir-pikir. Ba memang ima kenyataan ni nama rumah tangga nuai. Ayang go nama rumah tangga nuai seminggu do tabu. Aku isok pengantin baru 7 tangan jo. Manang nasonggok mada-bada buti. Ada itu seminggu do. Masuk minggu kedua nggak mulai tubuh kecurigaan. Bah. Muru mama tayatong. Ubelga ngorok ngasih suarana. Bah. Suara ni ope ngabelga. Bah ngorok ngapi ubelga do PHP. Ama Tuhan. Azari mau mengadupi ama nasongono ini mana musito. Jeneng dohonokku molo lambar bisu gohita lambo hape maol di nama sai au do si patureoku nai sono do si patureoku daktar patureau zolma abe adong go dua ulau na belga huileson pabor hatto padita dohot naing pesta 50 tahun molo hatsi ni rohambo piaromu dang leanomu be manangaha. Ano do tayo papugupili ito pa di tabelman? Minggu naro. Etong maju sa dia malianom manon. Ay do to.
Moloju ni roha do paenomu, ima. Tiki nama saya martupul boruku. Aci do rohaku benon ini mana? Nang iban mana 50.000 turun 20.000. Ye tong gimana mamu si aci ni rohan asing. Pa opukku petar di tonggoi 10.000 nai ma. Ini mana 10.000 saya buti. Ujung ayah tong masali nai. Paju pangawi gereja dak kai jalangi. Habis. Ujung amplop kosong kawan. Ngamplop kosong ileon. Habi doho musema manganan non. Ayang go bahaya memang. Abe. Sarupa mayan no doho 7 beleumon. Ay sonaruas marjubileum situeido inamu sema tong. Apalagi biar kamu parhudul di situon songon na sodap lo halahi di si. Ini mana tong di? Apalagi mamu sema ngurubi pos pelayanan daksanga be. Ido bana molo halak nabi su gozol mah ipamateido rohadirina. Ipamateido juni rohana. Ipamataido sude nasaroha yang bisa melemahkan dia untuk berbuat yang terbaik dalam seluruh kehidupannya. Ido bana molo halak nabi su gozol mah solusi dosi duluan ni. Abe. Jadi molo tiki marapok tarida doi nabi su do nasu nabi su. Molo nabi su kitor sada do nani dongi. Atau padita nami dia masih ulaota asa humatom. Molo naso bisuk dak pola hudok ngagudak pengalamat tatu si. Asa si patureota do sude. Oleh karena itu di rumah juga harus ini terjadi. Tolong kembali ke rumahmu. Saya selalu mengingatkan rumah karena saya berpikir kalau rumah selesai keluar selesai. Bereng mau situan nami. Molo selesai do persoalan di Jabu. Laos pesta hape di gereja hasil lah ikut jago doi. Alai molodak selesai di Jabu, anggoi mau rumah si leho doh tu gereja, doh tu dia. Ai molo neng masih lehon, isam mako ramana tong, isom mainat tai korina. Contoh na hudak dah, suatu kacir rohamu nama. Holani jauh lelangi, itori menatai nama ibereng. Iya, roy natai. Ini betul. Nah, betul. Akan aso selesai sejabu mayan tong. Ini. Alai molo nga selesai sejabu kemerdekaan tinggi do. Apa tahu do iluar? Oke, mantap. Nah, alani selesai kok di jabu marbisu kok. Hodo nau boto nariko di bagasmu. Hodo nau boto narga di ngolum. Alani dak pole ko jologo tilom mata asa iboto ne bagasar rohami. Ngabe? Namangiku dangikon ne bagasar rohami aduan ni jolma. Dakolan nai pakai alami ko kilalaon ni jolma. Alai bagaimana saya merasakan itu dengan sungguh-sungguh. Itu bandai berek kamu nama dia ya 10 tolunai itor tabodo. Abe? Abu be tatu si jona kiringan dangino. Roma ya 10 tolunai. Homa mani bang ida. Tamulai masa suku-suku non. Nabi su doho manang na bama teh doho non teh, so na borak pilihan non. Dabei maju tanda kutip dah. Nabi su doho manang na oto. Roma ayat 10 tunai. Ise hamu nabi su jala patas marroha. Siat deng dan diparange nama di pataridako nak kaulaon na marhite-hite halap bokon doho tabisukon. Nabe? Kalau saudara mengatakan bahwa saudara adalah orang yang berhikmat, patuduma buktikan hari ini marhite pangalahom. Jadi bisuk rohana patas dang doh mai. Dang holan ide noni. Dakola padohani. Alai molo di dokodo hona bisuk tarida doi siap pangalahom. Abe. Nah, saunari akainata tibangi majo. Nabisuk goho maradopo namata, manangamata do nabisuk maradopo ko. Baik. Jujur. Tumago jo ingo satokin. Hodo nabisuk di Jabu sebagai ibu, manang na amata do nabisuk.
Manang napatuluhon, danahido na lambisuk manadaho. Siapa di sini? Remaja pemuda. Bapakmu ada di sini. Mamamu ada, yang di rumah juga ya, yang lagi live streaming. Coba. Gimana kau mempertimbangkan bapak dan ibumu? Satu hal yang Mam Preses mau ingatkan dulu pertama, jangan nasihati orang tuamu, gak ada hakmu untuk itu. Alai boido lamatusammu, apakah saudara bisa semakin mengerti siapa bapak dan ibumu itu? Nama biar roso tunggu dak danahin alam malo, Tuhan. Ngaom manabuno namanubuhonau. Alani manang namo hape pangalakon yon. Tole ma Tuhan ajari mau sebagai anak etak nain na do. Ulu soni kan? Dak danahin alam malo. Angkon atoras na idang mubah. Bagaimana rumah-rumah tangga songoni. Siam mulai hutad dan madabwa amat tahun. 30 tahun mahami nokseut. Tanga dong mubah pangalahon yo tuan nami songoni do torus. Horas ma. Nalam sehat doa wibat Tuhan iban naboy hupedo bakken yon zolman yon ini mana buti. Kamu nama. Jadi pangalah do beolo soni. Hati-hati kamu. Ale ulang cuaci rohamu nada. Olo do homak katai manangahape tahon na didokmi dan apalay tangi hojol mabe alay rohana na may pature tole manggo bayod do makkatai tuan nami omma tole mahoras ba tuan nami asa bere kamu nama alani siya pangalahokku do siya karakterku siya katangku siya caraku bergaul iban na tabereng manuaing da di satu sisi kita bangga dengan kemajuan sosial kemajuan media sosial tabodo natabuan na media sosial on. Nakpola paso hempom mito rutsom madang hempom minahuatay. Bere kamu tabona. Klik. Anon nga kaluar di medsos ibadah di HKBP Lubuk Baja Batam. Tabodo nang ino? Atik pe mula dong nama boto. Itu bukan ibadah kawan, selfie. Sada buti. Namang ikut. Ayang ko na jolo ate. Molo mabesura tu hitaan. Siap Batam 3 minggu masasahan. Sa minggu na ima pa imao balas na. Molo ito ribalas. Ayay tak na ipajahahod do peo tunasing. Baru isuraton. Liling ko. Angko saunari daong be. Ma, kalau rindu ma, cara meneleponnya seperti ini. Biar kita bisa visian. Ini mana mesti tomaknai. Apa sunai bawa tomakna visi manangahay. Alai, boy do jadi? Boy. Ibatam boy bana, nggak boy bereng ibana omaknai sedu. Ma, gigimu sudah ompong satu lagi ya. Ini mana songoni? Ay ngai bereng atong buti. Lapatan na, ipajonok sudah. Tabo ma. Alay sebalik nga pe laos to, di sino to. Laos siya media sosial o mahitan wang di ototoy. Isa ison na ko na ototoan sa media sosial. Ho natipu. Pinjaman online. Alani do honok ko marbisuk. Dak sude na tabo na binereng mi. Ikon hatop ni matamu. Hati-hati dengan zaman ini. Kemajuan zaman itu adalah kemajuan yang kita banggakan, tapi juga sekaligus juga mencelakakan kita. Jala hebakna ngamarga manurug tus manurung na masih oto-otoan ni. Marabasa bata nga makan? Horas lae. Ngayon na mana bebuti? Bayak ko kamu nama. Ay tu pajupang donuang diarisa ni. Alay ni pae ningolu. Iko ni maula honona danga dong be habisu ko manangaha mga do bingolu na sigano pari jaga be asa unang media sosialon menghancurkan kita ni roha be nga masuk tu media sosial gak suka aku gereja di situ ini mana nang hirok ko ni ba na pola guarra alay Roma dongan nam se mga lusi aku tahu lo itu indatong. Ya lusi mamuse, ya eda rahasia kita lah itu ya, inna muse maisi, amang,
Anggo hami siga do. HP na manurat Tony nga ono 17 tahun. 3 tahun na ibo hama. Baima, atok si jaga na iba na be. Unang bahay ni roham di si. Unang bahay kaci ni roham. Jaga dalam segala hal. Suami sekarang ya, ini mana? Tak boleh bagajang malodo. Roma Zolma menukun. Kenapa edak dengan suaminya? Enggak edak, suami orang yang saya bilang, suami ini halak ihatai ho. Lam salam ho. Kan idon wae. Jebo ado mamakeon. Hidup naudok ini harus dikelola dengan baik. Uwa maju cerita udah. Adong ma sahalak perburu. Tabay magwarra si Holit. Berburu namanya si Pelit. Mula may mana berburu, kebanggaan ni halak na berburu, dapotan na buruan na. Kebetulan yang dia dapat pada saat itu adalah musang, galot. Zemo lo mula berburu Zolma, kada itor ditio bona dadapok no budia saya bereng Zolma. Weh, ngadapota si Holit, dapok galot inatong. Dapat musang dia. Jadi itu Roma Zolma tong. Beh. Natabuat da ba kulit ni galot benog gabetas. Inna. Itu saha matu si Holit niya tong. Beh. Dapat to Zolma mana? Holit. Yaw mazoba. Kulit ni musang mi. Inna. Ama halus ni si Holiton. Daong dabah. Tikiso marburu ngay pasingo inata. Lama johoni marburu asaboyan no kulit nai mabetas ni boru taon ngamar sekolah ibana tekan waing itu rin mana anggon nabi su mau lebih bermanfaat na rohana tong buti baru daging igalot kan panas doi boy di mabenubati Holit saoti majoba daging ngai mabenubati na ai madah ai dak danahipe na mohok bo uban nalawa marburu asa donggo ubat nidak danahi inamat tong kamar na jeje gozolma ai setabi dah ai kotoran ni galot boy no mabben ubat tongi ubat ni gatal-gatal inamat tong itu ritakku bibana ai boy no mabben ubat gatal-gatal lo ni na mana itu ribuat di mana makotoran nai ipang guluhon di mana tu dagingnya Roma Zolma ngai dia, ai ngau ba tu daging gua kan. Gatalom may mana sudah, asal ko kamu. Boy do, dang leno mo manangaha. Boy do makolit to. Alay marbisuk ko. Unang asal padok, unang asal pakatahon. Hidupan na udok konwain dalam segala keadaan. Ikut do tempat tonokku diriku dalam kualitas ni habisukon na dumengga. Hidupan na ber kamu na masatabi molo padok kuaw. Idoban nadang mago siya kalak batak. Elat, late, hosom, toal, teal. Adong dong at sahutami so marminggu. Ereng maso pakyan na iso nari. Bagak gue ba na iso? Ay dong at sahutakku dui. Ay ban na iso dosongon na hibeti. Ay bapak niyo nago. Toy nasir roha merengon. Hindi manama. Sige na ihita. Mana kan? Alani do bahado kita di bagasan ngoluta si ganupari lampature honon. Asalam magoy. Asalam moro tisak kita. Marhite turpukoni paingo mahita. Atong dia mah. Habisuhoni adong bodua. Naparjolo habisuhon nasia portibion. Na dia mah habisuhon di portibion. Hauton di portibion, pangiburuon, iri hati. Aha maju ni roham, molo maju dongam musiak ko bae maju. Aha maju ni roham, molo sonang ngolu ni dongam munuai. Buasa mai ko katamu, molo dumenggan ngolunan wae. Boha, nai kokodo iko kukebat. Naik kodo iko naik sukses. Naik kodo naik ko si hormat-hormatan. Naik kodo na naik si harga di bagasan ngoluon.
Dakoto, ihado hamu itotok kamu na YouTube punuaing. Hiado hubay contoh di si ngolu ni jolma dari kota. Artani hala tabba hordemmu maribak. Ay selao titik kiri ho. Tabba kulkas na amangoy kulkas. Sedia manuaingi. Itu or musay kursi itikir amang kursi musay. Itu or TV amang TV musay. Bayako ma 10 hali tarik kohor demi maribak gimana? Harta ni hal martabah. Alani dohonokku pamalum sahi mi. Ngamar sahi to isi. Ise halak na solas rohana maju dongana sahi doi kawan. Abe? Dia masahiti gelisah. Be. HP sarupa do jabatan mata do tamat tani puang. Ibana songonon. Beko ma. Zeyolo do artani halak taba darah tinggi yoko. Ay sa dia tabo rohamuna. Ay holam macerita akon hahibaton di dong apeng atabo. Marga hamai, marga togatorop. Siad dia dong at sahutakku do dawai batami. Hebat ibana ina. Beko ma. Halak go hebat alay buyaw manopang do jago. Aong go marga manurung general dakku tadai. Alay mo lay suku kalak padita nami itadaho do manurung generali apalah hami do ida wah. Akan ido. Jeneng dohonokku bayak ko maruani. Bayang mo si bereng na iba nabi majo hita da. Molo pala manuaeng mararisak ko dongan arisammu sarupa doho to betuhon. Ah makibanggamu. Bapaling go selpina punguan niya kana betuhon. Bapaling di musong bebahasa nasi. Alay mo lo adong wak kana hibati si. Inilah kami arisan manurung hari ini. Bangga do? Bangga. Atik pepogo sa usi. Au manau susah. Naing dohonokku seharusnya kemajuan orang lain iko berdampak go itu au. Ay na jolo bereng ma cita-cita ni jolma insinyur dokter sarjana hukum holanoddo. Molo pala insinyur anak ngite tangga iko doho do anak iperjabuan doho insinyur ala gabe motivasi ya. Abe buah bertobat maju ite si. So tungadong naju rohana tabar tani donganna. Amen. So tungadong naju rohana molo mora donganna siya ni mana. So tungadong naju rohana molo jago anak ngihalak siya anak nga. Si bereng si hamaulate kon na iba nabi ma. Tuhan mauliate mana diawon balgadon hobar tusodo haun waeng mangargaho silehon lehomi. Iba na bereng kamu nama dah. Apa yang terjadi dengan Kail dan Habel? Alani iri hati do, hona bunuh si Kain, si Habel. Alani iri hati do, si Joseph hona jual. Alani hati-hati jangan sampai saudara mencemari kehidupan ini hanya karena saudara tidak bisa menjaga kualitas hidupmu yang terbaik. Baru napa dua kon selalu mementingkan diri sendiri. Berekamu nama dah. Salah satu ciri masyarakat modern adalah individualistik. Menganggap dirinya lebih hebat. Holanda yang ibana fokus. Hati-hati dah. Akamat tapi holo do madabu tuson. Holanda yang amatai si hobasan. Rohadiri doi. HP inataibe pordudo si hobasan. Holan na ngamatay si pujion. Inatay so hiya di puji. Gusto ko man so kenataon. Isa man na sering ipuji amatay jabu. Mama. Manang isa man na so hiya ipuji. Ima nagudangan inain na buti. Ima. Pangalahota mao nakamang. Ay na holita kita. Manang nabuhay. Ngamar salon ni mana mulai jam 3 pagi, mulak jam 10. Ngayon na mabaga nga sa kababahata pa so ni Dok. Ima, naliling ako salon ni. So minum kopi baby. Ino ni Dok ato.
Bayak ko man so. Naneng dohonok kuro hadiri doi. Na melayani o peka songonido. Ngaja gosong lider atong. Itoro parageda. Anggo soalan yaw na marageda udah ba. Dang denggap per mingguan ina. Habi marede peso iboto imana. Yeneng dohonok ku. Na sama-sama hebando. Alani ya bolok kono to doro hadiri na songoni. Apalagi mada berekamu nama. Alani aka hamajuan nuaing. Dang nama katai aka jalugarna aka kontraktor perumahan udah. Jangan-jangan sistem klaster ini juga membuat kita semakin mementingkan diri kita sendiri. Ai nuaing hober jabu na bertetangga komunikasi pedang adong be. Ise mau tinggal di perumahan. Sanga do be pakuling o tetanggam. Daun be. Au pe songoni do tong. Alai perumahan tinggal buti. Ay so pinakuling beda ba? Masih buan urusan na be mah. Usung nga ulo do na masa di tetangga dang binoto be manangaha. Napadua kon. Interaksi pe hurang ma. Dakya makatai lampa jupang. Ay masih hawa pe dang adong. Bamenokku. Nga mago komunikasi dan adong interaksi, mago mamu se kepedulian. HP berek kamu nama, lam jago kita nama ngoluon, narakbo kita marsaur di hutat na baruon. Ingot tapuno be masih teka. Boa, boy do pe jupang nuaing, nang adong be. Hado pe hamu margala, dakya be. Dana nuaing boy do pe, dang boy be. Iber kamu nama lam bergeser mai sude lam so paduli bezol ma di mana ngah tahu hola diri nama HP sabotulna bergotong royong hidup bersama masih urupan ido ngolutta songo kalak batak HP lemago mainuai alani do honokku do roha diri mementingkan diri sendiri itu bukan hikmat. Napa dua kon memegahkan diri adonggo pangalahon izolma unak sangai panggar. Molodangi dawa dang boy jongjong HKBB lu baja bata minna itor tugi jang go pinggol yon itor hebatia do pakilalanyo alani do honokku mah orang yang mementingkan diri sendiri itu adalah orang yang takabur, orang yang angkuh, orang yang sombong, orang yang menganggap bahwa karena dialah semuanya bisa berjalan. Holan alani bana do boy sudah denggan pangalakon asongonon dan pangalakon ni Nabi Supi. Satabi dah manuku doa. Adong go peso siswa bulu situa. Tang adong bekan. Ay musay huida memang tang adong bebo na di bulu ison. Neng 50 tahun nama hamu. Alani buah do maino tamangago honon. Gereja ini adalah gereja yang dibangun secara bersama-sama. Tengok dah salinai kudok. Dimanapun gereja dibangun itu terbangun karena bersama. Tidak ada karena satu orang. Contoh dah. Dia kasih tua na perjolo maison. Unak kiado kamu nama. Molodang halani hami situa dang boy jong-jongonin na. Dohonokku dong. Boy do pe pakion ni debatana asing molo solo kamu. Amen. Buah. Molodak kamu na sonon. Boy do pakion ni debata jol manasing. Boy. Atong molo songoni. Apapun yang kita lakukan, lupakan. Diulah kona dengan unang bayi ni mabek kau lebih hebat. Apa tahun nani ulahmu itu tidak membuat kamu lebih hebat dari siapapun. Oleh karena itu, semua hal yang kamu lakukan, lupakan dan kembali ke nol. Gimana nanda tahu nguluon? Ahana hulan atwari mau lihat ya Tuhan. Sadarion kembali mamu setu nol. Ngapain rumah tangga pesong nida? Kalau saudara bisa melakukan yang terbaik kemarin, nanti malam setelah tidur itu sudah lupa. Maka mulai hari-harimu mulai hari ini, mulai dari nol. Dangadong dope dilo ho manangaha. Bayako kamu nama moloboy ngolu tau torosongoni. Atong lemar siadu mahita, patu pakon na dumenggani di bagasan ngoluta. Namangihut, dang ngolu ni nabisuk molo margabus. Hiado diberi kamu na penampilan necis, senyum manis,
Alai sude pangalahona gabus. Lain di bibir, lain di hati. Sianon hatani debata sude. Sianon hata poda sude. Alai pangalaho sude bergeser. Hati-hati. Jangan tutupi perilakumu dengan penampilanmu. Gabus doi. Tuhan tahu apa yang ada di dalam hatimu sekarang. Nabe, baik majo nebe kasar rohami manangahan wae. Da, Tuhami do boy ditutupi hoi. Allah yang go Tuhani, Tuhan tahu apa yang ada masing-masing dalam hatimu. Allah ni unang gabusi manangahai. Tunjukkan kepada Tuhan, Tuhan inilah kami. Atong molosongoni, dia maulaon ni nabisuk. Abe ngamulay anong modohodok ko kuida. Daku boto beon. Hape gudang ngai si dohonokon. Tole segar jo segar. Hola nala ni semangat dohida na marminggon. Pajupang dohopat dita mangaturin na hape ngodohodok ngai si sude. Tole segar jo segar. Enong abe. Ala na masuk tu habisugoni onatong. Halak nabisuk pasti lemah lembut. Halak nabisuk pasti lemah lembut. Hiado diberi kamu binatang buas. Pasti semua tahu. Molo adong pawangai. Udok majo harimau dah. Harimau ikan ganas doi. Alai di joloni pawangi boy do lembut. Boy do kalam. Boy. Pangalaho ni pawangi do mabay ni. Kualitas ni pawangi do mabain binatang yang buasi, boy gabe jinak. Suku-sukuku, bohainang, ngasongon buayai amatan na jabui. Daong gope, garu songo buaya manang harimau pangalahoni, molo nale malembu doho iko jinak goi. Abe, jadi kualitasmu pature. Memang dak kasih abe na dijabuon unang nimmu. Alai kom mampu doho ala ni hahebatommu lam jago ibana. Ingot be, akan nong matua majo. Ido inang mabani. Na jago doho uban nala burjua mata. Aka mata sadar ho, dang ala ho nalam hebat, niodo nalam jago. Boy pature mana? Ido ban nale malembut, tidak perlu harus marah terus. Orang yang lemah lembut, dia akan bisa marah pada waktunya dan menahan kemarahan juga pada waktunya. Jadi, ngabeda las bohape ju ni roham, unak toruco permuru kami, gabi hodon nomor sahid. Tahan. Anggoy son dak perlu muru nimu, unak pola muru ko. Senyum mi baen. Abe? Wah, sepakat kita isi? Molo nang marminggu amata sadarion mulak kuan noni torlope dahana. Boy, ima, buado ba ino namang jut ni rohau cudein na. Hati-hati, molo na bisu goho, pature, namang ikut. Halak na lemah lembu do na berempati. Asing otamu na. Ido na udo nakiningani, halak na lemah lembuti, dang jut ni rohanay pature. Alay ka lemah lembutannya, di situ dia bisa memahami keadaan orang lain. Bisa saya pahami apa yang terjadi ini. Alani isom mahu parture. Alani dak pola murah-murah gabe hatangku. Namang ikut orang yang bijaksana itu adalah murni. Polos. Tidak ada udang di balik batu. Amen. Molo na bijaksana doi. Ahan haluari imay bagasan. Bulus doi. Jala dia akan berusaha berterus terang. Apa yang akan ada? Si boru buas. Si boru bakara, duko puas, suada marah karakter tadoi, ido mambain lam hebat talak batak, dangolo marsibuni, dangolo palemes-lemes hatana. Ido benar Mazmur 51 ayat 12, jadikanlah hatiku tahir, ya Allah, dan perbaharuilah batinku dengan roh yang teguh. Ngabe, alani tajalo da ikonya serohaon. Moloboi saru paon. Saru batuson, saru badohok nani hatahon. Anggoy tabba mabagamu. Las bohay pakeho, badak narga, molodak saru panay sonon, tuson,
tuson ina maho kawan. Atarbayak ko majobo hiton, ngabirong marsuhi-suhi muse aha modalmu. Alai ini boleh hitam, ini bersegi, tapi ini kesini sepadan, anggon akapunani akan nabisu mai. Anggo tu siba mauliante ma itorni naroha doi. Dukoni halak nabisuk dia pangoloi parama tidak memaksakan kehendak. Biar kamu namada moloroi batu jabuni zolma. HP go jabui artana dihana. Alai moloroi tor perjabui. Eda. Ngalo zahuate. Minumaha maho. Baru tabodo. Itor mago lo zai. I gereja pirana tabuat songoni. Acogari jolo ni gerejan. Itoradong rupani manomu-nomu. Bah, horas mainang. Isam maho hudulin na buti. Itorea tu jolo buti. Wah, tabado durung-durung. Pasti dah. Ay ngayargay, iya dunay bagasar rohay. Dangadong natumabos yan ni. Alani, akan nasongoni, akan nabisu ko na boy mangulahoni. Dak parsoala di si Jolma mangnaise. Adok petahoju di rohana doho dia, dangi parsoal ko ni banay. Alay sikap ramah adalah kualitas hati, kualitas diri yang harus dipertontonkan dalam segala hal. Ino nak songon na udohon, udak kuboto da ba, memak soal roha do de ba. Baru tu Jakarta, itu Roma dan nak mandok. Siapa sih lu? Ini benar itu. Kamu masuk, kan bahasa Jakarta lu gue do. Bayaku kamu nama ada bang lu si bang sarjana iba. Roma dan nak tagileng. Siapa sih lu? Ngapain sih lu? Ini benar nama. Ay kijam mabayo neraku magaya sebut. HP na songoni do bahasa isi. Tong mah. Coba. Ayaw dalam semangat na berjamiton na benar-benar ramah do hamu hubereng siap parekel mo naon. Bedo ba? Coba-coba kamu na jo pas merjami daw. Ina ho masok non. Baru buat home sempem. Baru ina ho mam itu saping buti. Baru roham, dang ngiri roham. Berat tilak solak ku bina doon. Belum tentu masuk akal ku jamita mohon. Jamita kon alai ala naramah doho. Iban nai hamalate ko buti. Toy manang napi do ko presesi tatagi om manen naluga butikan ilo. Ai petonggo haburjuo ni. Jala memang odo si ulaun na mangoluon. Ala ni una pola pikiri godang. Ber kamu na managu namurak kita kan. Nasobong ani. Mamoloy ba nasobong da poton. Ati dangi. Unang mamute ni kawan namang bertobatlah. Namang ikut memaksakan kehendak. Ope ula-ula ni sigijang roha don. Ber kamu nama dah, unak pola tahatai sih. Alai ber kamu nama, ciri ni halak nama mengesahkan kehendak. Namuram muruk. Bapak siapa yang gampang marah? Coba anak remaja pemuda. Bapak siapa yang gampang marah? Anggom mabiar udah dan aku cudi bah, untuk selesai. Gimana? Gampang marah itu bisa itu diakibatkan alas itu rioloi na bagasar rohana. Apa? Ingat, mola murah-murah muruk, ala so jumpa kau na bagasar rohami, mana bay sahih mudoi. Itu pertanda saudara tidak memiliki hikmat itu. Napa dua kau dak paduli itu jolma. Holan nang bagasar rohanai, holan nang naidok ngai. Napa toluhon, sok mengatur jago do, iman na ubay gua harus mengatur. Alai molo kuatur roho Bartolomeo ni rohakku. Dang nabi sukau disi. Hati-hati dah. Boy doho parhobas. Alai dang ikoko mengatur sude. So tungiri puho hebakmu. Siapapun kita jangan coba-coba mengatur sendiri sesuai dengan seleramu. Sagaru jabu atau kenang. Mengenai silopau pejolo sinuku na jabu kan. Masak apa kita hari ini? Coba majo, holan neba kasar rohami, ilopay ho, holak ko na mamangalang eh. Namangigut, olo mengampuni. Boha, om manang mauli, donok ko sa halinay, holan halak nabi, sukdo na boy mengampuni kawan. Tumulok hubereng maon, ito manggigiri do pakinalaku, ito rin naman suni. Itor mohob dagi kusudin naman suni. Dang nabi sukoy si.
Ido manalas mo hape taho ido ko kalak taringot tungolum dang boy ido ko manangaha pahohom. Adong goy hajol masoni say torus may parwarwaw di Facebook soni buti. Ang gwaw pahom terus. Ay lujak ko mga lusi. Jala ubuat di bagas tangyak ko. Jala ber kamu namada ngulu ni halak na boy mengampuni. Dia pasti sehat secara lahir dan batin. Amen. Ima bisuki. Jadi sonari ho mama mereng o dapat pudi si buat dame. Ho mama no tuhon. Igari jaun tu tabereng dah. Igari jaun si buat dame doho manang nasibay persoalan. Ijabum si buat dame doho manang nasibay persoalan. Molo na bisu doho pasti si buat dame. Dohonok kuma dimanapun saya berada, hadirnya saya adalah hadirnya yang membawa damai dan sukacita. Amin. Isip tahu iso di roham nadong curaman do mamereng ano mulak senoni torjalang iperjolo. Atong bohama bahenom mga lului bisuki. Dang dapo mu isa portibion. Hola sedia doi siya debata. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Maka carilah ilmu. Jadilah sarjana, jadi S2, jadi S3, jadi orang sukses, jadi orang yang berpengalaman. Tapi hikmat Tuhan adalah hikmat yang kau cari secara terus-menerus di dalam perjumpaanmu dengan Tuhan. Alani molo neng nabi goho ikut denggado relasim doh debata. Bere kamu nama gelar dunia dapat, pengalaman hidup dapat, sukses dapat, alai bisukipe dapat may bagasang nguluon. Na mangikut habisukon ikut do diulahon. Bere kamu Salomo dah, belajar lagi dari Salomo. Dia mendapatkan hikmat, tapi tidak hidup dari hikmat itu. Di zaman Salomo lah Israel pecah dua. Istrina nagudangan tuan nami, gundingan nagudangan. Alani no nakirian, dia memiliki hikmat, tapi tidak dilaksanakan. Alani molo marbisu goho di roham, ulahomma. Jalo mabisu kisyat debata, jalahang nguluhom may dibagasan ngulum singano pari. Pulanglah. Saya yakin khotbah ini tidak menyelesaikan persoalan. Tapi setelah mendengarkan khotbah ini, melalui firman Tuhan ini, hikmat yang kau miliki adalah hikmat yang dari Tuhan. Maka dengan hikmat itulah, saudara harus hidup menjadi pembawa damai, pembawa sukacita dalam segala keadaan, terutama di rumahmu masing-masing. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati Jehovah dihatam na manungguli hamid. Asa marhabisuhon na siya ko'y hami tutu. Dangolok hami di dok na onto. Marhabisuhon ala ni haportibiyo non. Alay tung ala ni hatamima. Mangula may dibagasan ngulo nami. Kami menjadi orang yang lemah lembut, murni, pemurah, tidak memaksakan kehendak. Baka Tuhan kami mau mengampuni dan pembawa damai. Ima bisuk nasiakoi mangolu di bagasan imahami pasu-pasu maruas ni huriamon ganu marsada-sada dakuboto kami manang naha paru kilon nasida alai sada do nakuboto kami bahwa Tuhan adalah Tuhan yang baik, Tuhan yang menolong, Tuhan yang memberkati. Pasu-pasu mangolu ni nasida be songoni makaparala do ni huria full timer doho taka partohonan non partohonan di huriamon. Pasu-pasu madia kapakubasyon na. Lumobi padita nami padita Belman Hutahayan yang akan memasuki masa pensiun. Paborhaton na minggu na rosya tonga-tonga ni huriaon. Mauliate madipakubasyon na sida. Pasu-pasu maabang nami, padita nami. Asa di bagasa kasehato gajang ni umur. Di bagasan las ni roh hatoktong. Songo ni manang hami sa luhu na. Karena hikmat daripada Tuhan, kami akan memperoleh kekayaan. Kami akan memperoleh juga kehormatan. Kami juga akan memperoleh umur yang panjang. Alani di bagasan homahami Tuhan. Mangasahon Kristus Yesus. Amin. Are demahita kuhut papungu pelean.
tolu ulas jongcok kita. Tutup minggu ta tapasahat peliat ta tu de mata martang yang mahita. Ali de bata manami na di Banua Gijang. Kodo harorwan ni salugu si leo-leo na denggan dohok nasa uli basa na mau liutus. Upasata mi masyan na nilihon mitu kami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa kuparhasya kami pilihan noon. Pati bulok ka rajaw mo dito nga tunga ni Huriam dohok di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami gudang ni selekon-lekon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijak sa Pinorbadia magwarmo. Say Roma karajaw Say sa malomo ni Rokham di Banua tungaw songon na di Banua Gijang. Leko matuhami sa darion hanguluan siya pare. Say sa madosa namin songon panesa namin di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togi ko tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hom madamena tuto di munabe. Rasma dihita sa luhuk na, ruas ni Hurian na dibagas joronang na dibagas pe, yang menyaksikan ibadah ini secara live streaming. Terus ma dibagas sa tangya kita, gajang umurta, sehat-sehat kita, debatama nama masu-masu kita sa luhuk na. Horasma. Damang dainang, alang aro, ruas teruyan, tanamar minggu jam 11, itu tertinggal humahudulan tanamang dainang. Termasuk ngamen tamu setu acara jam minggu jam 11.